Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndipa Chatoloma Primary School pamene lero pakonzedwa kuti pachitike mega rally ya chipani cha Democratic Progressive Party chimene mlendo olemekezeka ndi Secretary General amene ndi Bambo Peter Baba Mokito ndamene akhale mlendo olemekezeka tsiku la lero malo ano pano pa Chatoloma Primary School ground mene mukuonera ntchito kuno yayambika yomanga nsanja. Mukhoza kuona china chilichonse abachire mchimake nsanja ikukwezedwa yayambika ndithu mwa changu. Mukhoza kuona kuli anthu ambiri kumbuyoko kuonekanso kuti kuli gulu lina la azimayi amene afika pano akuti mamawa kuzaonerera ntchito imeneyi. Koma no zikuoneka kuti kuno kukhala ndithu nkoke tsiku la lero amene mukuonera anthu ayamba kufika tazungulira mkatikati m'midzimu takumana ndi magalimoto angapo akunka namalengeza zokhuza na function imeneyi tsiku la lero kuno ku Kasungu kumene kuchitika mega rally imeneyi. Zitsulo ndithu pali zitsulo ndithu zambirimbiri pamudzi pano kumene mukuona anthu ali pakala malo ano kukonza zina zilizonse kuyika mchimake kuti ntchito imeneyi ikhale ikupitirira. Muna tingoyankhulanso muna ndi ena amodzi kuti kodi kunoko muna ntchito imeneyi ikuyenda bwanji kamene titi chipani kunoko cha Democratic Progressive pamene siku la lero chili kuno anthu achilandira motani? Chipani achilandira bwino kwambiri takati kuchisowa mene akupangira misonkhano yawo tikumayira kala tikamangoona mafoni kapena mascreen afeso tapeza mwayiona kuti titaione DVP pakati osamangomva kuti akakhala kutali. Potengera ndi mavuto amene tikudusamo mwina tikozombodwa pa mavuto amene tilimo chiyembekezo chathu ndadati. Sure. Muna ndi ena mwa mavuto wanje amene kunoko anthu kwenikweni ku Kasungu yomwe sinigawo chapakati chimene mavuto ena amene akukumana nawo kamba ka utsogolero umene wa Malawi Congress Party. Ino mukuona olo mutafusa anthu amene akhala pa kuti adya anthu akhala pa sakulephera kukwanisa zogula olo even ine ndili pano mukanola thupira ngali ndikuvutikira kuti ndikwanisa mene ndilili zinthu zikudula kwambiri potenga ndi moyo umene ukuyenda wapakali pano kumalephera kudya olo ana ndili pano ndonyenchera kutenga ndi dziko mene lilili utsogolo kulephera mene ulili. Ndiyani pamene tikusenderano chifupi ndi pa 16 September kumene dziko lino lipita siku zisankho mwina Amalawi m'maganizo mwanu asankhe ulamuliro uti kwenikweni? Adadi nkhani ndi adadi zinthu mene zililimo zinthu otuli zimene zoka zimene zikudani zikuvuta ngani ndadadi tuone kusinda Malawi amene amanena si tikuonawo bora umene tinaliwoso umene mina pamene masira zinthu za dadiwo kufika pano bwezi tikuona zili pena ngani ndadadi ndi mmene zikuchitikira kuno akuti nkhani ndi adadi. Mwina tingoyankhulanso mwina ndi adindo ena amenenso ali kuno tsiku la lero timve kuti abwera ndi uthenga wanji umene mwina abweretsera Amalawi tsiku la kuno tsiku la lero. Mwina olemekezeka Adairon Musa mwina chipani cha Democratic Progressive kunoko mwabweretsera zotani mwabweretsa uthenga wanji kwenikweni tsiku la lero anthu akuno Kasungu? Uthenga umene wabwera kuno ndi wa Professor Peter Mutharika. Unaona kuti Professor Peter Mutharika ndi wokonzeka kwambiri kusintha zinthu muno Malawi. Monga inu mukudziwa kuti zinthu ku Malawi kuno sizili bwino, zimene anthu analonjezedwa si zimene zikuchitika, zimene anthu amayembekezera si zimene zikuchitika pakali pano. Ndiye Professor Peter Mutharika ndi chipani cha DPP ndi wokonzeka kuwatengera Malawi ku chipulumutso kuyambira pa 16 pano pakubwera pano kunena kuti dziko la Malawi libwerere mchimake mmene analisira Professor Peter Mutharika. Tikuona za chilendo kwambiri zomwe timayembekezera tauna khamulazi mayi labwera apo pola kuti akuonera ntchito imene ndipo sakuchoka mpaka na akuti zosifike pa inde kuti kunokonso muna tikhoza kukamba zokuti ndi kwawonso kwa DPP. Ino monga mukudziwa kuti chipani cha DPP ndi chipani cha dziko lonse. Kubwera kwa kusankhana kwa anthu amenewa chimenechi ndi chitsimikizo kunena kuti anthu wali ndi chikhulupiriro ndi Professor Peter Mutharika komanso ndi chipani cha DPP. Ndikuona anthuwa sakuchoka pano chifukwa akudziwa kunena kuti tsogolo lawo ndimene likubwera lero pano mosokozedwa ndi Secretary General wa chipani cha DPP Honorable Peter Mokito. Tathokoza kwambiri olemekezeka kumene ndikuyankhulanso kwa adindo ena achipani kuno ku Central Region Bambo Adairon Musa kufotokoza kuti kuno lero kuchitika zinthu zazikulu zimene mwene sizinachitikepo chigawo chino chapakati. Kana amene popo tikhati kupasani satani mwa zonse zimene zikhali zikuchitika kuno. Muli ndine Robert Mukoli makoma nonse.
osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.